hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bilang miyembro of the youth sector, or put in a different perspective, being a part of the generation that has seen the most change, that has seen the most damage done to our world and to our climate, one of my top priorities is to help mitigate and curtail the effects of climate change here in our home province of Camarines Sur. Marami kaming natutunan, marami kaming nakuhang bagong kaalaman na ang programa na para sa El Verde Youth for Climate Action, hindi lang para sa kalikasan, kundi para sa community, at ito ay maraming mabibenepisyohan. For me, I believe that we can achieve this difference, this goal of mitigating climate change in our province by bolstering the El Verde movement, expanding its reach, its capability. I want to empower every youth in our sector, in our province, regardless kung nasa bundok ka, poblasyon ka, riverside, coastal, or wherever you may be, that every young person, that every citizen fully believes that in their own right, in their own capacity, they can make a difference in their community. Maganda po na napabilang ako dito bukod sa nagkakaroon po ako ng scholarship, na-discover ko po yung skills ko as a leader, natuto rin po ako makihalubilo sa ibang tao. Nakulang pa sa salamat po kay Kong El Rey Villaferte, Governor Mix Villaferte, and kay Sir Luigi kasi naisipan nilang i-found ang Arog Kaning Organization na kung saan makakatabang asin mamiminting ta sa tuyang kapalibutan. So today, my friends, I look forward to begin working with you all on generating a blueprint, a guiding map to a better and brighter Camarines Sur. Mga tugang, welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kita ngunyan nin Biyernes, Pizza 23, kan bulan ni Abril, taon 2021. Mairibanan kita abot ng 11 o'clock in the morning. Sa urlay-ulay kan mga napapanon na tema ngunyan na aldaw. Resibinin report, tali sa mga karonda.
Pag-resibinin mga reaksyon, opinyon, pangapunan, greetings, sali sa satuay mga parantabay. Sa paagikan sa tong text line number 0948-241-7675. Asin ang pag-resibi man niya to ka na mga mensahe, mga reaksyon, greetings, pangapunan, ali sa satoy mga Facebook Live viewers. Iniyan sa indong Kabicol Connection, Joey Habanalim sa lado teknikal, ang sa kong partner digdi, Chief Engineer Tony Aguilar. Yaon po si Tony Saison, ang sa tuyang PSG digdi, duman sa transmitter site Engineer James Soco. Ang sa tuyang maskulado duman na PSG si Rodel Cesar. Malumlumbagaan panahon. Kasod grabe man na init ang satuya pong namatian pagkatapos na makamati kita ng mga pagbago na singuran. Kasod talagang mating-mati man ang lanit ka na saldang. Bad ngunyan na medyo bakong gayang malanit na medyo marumarom ang satuyang kapalibutan. Sa may mga kumpleanyo, palayogan tanin na happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. na ma-celebrate kan sa indama na wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indo Kabos. Magdanay manlugod ang sa indong pagkaminorotan habang buhay. Mas maray na itong stick to one kaysa maging stick to one dasin. Masakit sa ulo pag marami ang responsibilidad. Mas maray na po itong maging loyal ka lang sa saro na agom, asin makontinto na sa itinaw sa imong regalo kan man na Diyos. Dakulang bagay po yan na kapasalamatan. Kaya pirmi lang rumdo mo na an kasabihan kan mga gurang. Tokso, layuan mo ako. Narog lang kayan pirmi. Dahil ka makakakumitir ni na kasalan sa 10 tugong kan na sa tuyang kagurang naan. Na kamutan mo sa imong agom, siring kan sa imong pagkamuot sa imong sadiri. Bot sabiyon, pag ikapalan mamuot sa iba, na may agom ka na, garuday mo man lang namumutan sa imong sadiri. Kaya dapat pala na ining pagkamot mo sa imong kaparihan, sa imong partner habang buhay, ipamati mo na mut kang mari sa iya. Tangarig maisip niya na, ay ining agom kong ini, mut man ini sa sadiri niya. Yan. Sa mag-aragom da kaya liputok sa nan iribanon pag bago pa sa ng kasal. Pag naghahaloy-haloy na may mga aki na, may mga responsibilidad ng magabat, garo nawawaraan na itong karinyo kana mag-ago. Dangan yaon na dyan itong mga problema na pagdahi mo makayanan, nagsusuruwayan. Sabi kan simbahan sa padi, kan pag kinakasal sa simbahan ng mag-arago, till death do us part. Yan. Maswerte itong mga ikakasal sa mga 50 years wedding anniversary, golden anniversary. Palayugan ko daw nin advance happy golden anniversary, 50th wedding anniversary sa kuyang uncle, retired prosecutor Manuel Habana Sr. sa kasi antiid na Ordas Margati Habana.
Nagaroon man niya ako madali na kamo uncle, auntie na mag-celebrar nin golden wedding anniversary nindo. Ano? Nagaroon niya ako bunggayan. Ano? Dinakasal giraray pati yan sa simbahan. Ta sa simbahan sinda kinasal, di sa simbahan sinda kakasal. Maugmayan sa mag-agom na abuton an 50 taon na wedding anniversary. Tigahandaan, may mga ninong-ninang, may mga abay pa yan. Garo mering birir man yan sa ka-flower girl. As in, pambihira yan, ano? Kaya dapat mamintintaan maray niya itong salud. Lalo na kung ang mga Pilipino makaabot sa 100 years old, ay igwa po kamong insentibong makukuhali sa gobyerno. May cash incentive yan. Kundi sa panahon na ining i-restress ang tao, ano daw kung makarabot pa kita sa 100 years. Sakaan mga kinakakanta, ano, kumbaga sa ano, may mga halo ng chemical, ini-spray na, gabos nga ning gulay ngo niyan, na pinag-i-spray, makatakot ka kanon eh. Kaya ang pinakasalbadong kakano na gulay, malunggay, tade pigi-spray, ano pa, langka, ug-ug, okra gayo, de man pigi-spray yan, ano ha. Kangkong, basta itong hali sa malinig na pigkukuha na ng kangkong salbado, kamuting dahon, yan. Kamuting kahoy na dahon. Basta ang pagluto kang kamuting dahon ng kamuting kahoy, itong lutong-luto talaga siya. Takunda pwede kang ma-poison o bagaman mahilo. Sa mga parantabay ta po, sa mga merkado publiko, ang samoy man ang pagpaabot ni good morning. Sa mga chuper na nakatune in sa senda mga sasakyan, uy, nagirumdumang kulugod itong paggarahi ko dyan sa laog kan na munisipyo kan na Nabuha Camarines Sur. Kaya gusto kong pasalamatan ang lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Per Simbulan na pag naglaog ka pa lang dyan, may ma-spray itong i-disinfect ang sa imong sakayan ano para salbado sa virus sa COVID-19. Kaya nga niya ako, okay niyo Maski ang iba pang mga private and government vehicles, pag naglaog dyan sa munisipyo ka na Nabuha, pigi-spray, piga-disinfect. Yan. Dahil kapati pwedeng makalaog na mayo kang sulot na face mask and face shield. Dangan may nakaready ng alcohol dyan. May thermal scanner dyan. Para ma-monitoran sa imong temperatura. Pwede ka nang mag-entry. Kaya medyo magayon. Ako, bilib ako dyan sa Banwaan ka na buhat. Talagang yaw ng inapod na stringent measure para dahil na po magparakalat ang virus maligtas sa inapod na ulakit ang mga namamanwaan po dyan. Dangan libot-libot po ako dyan sa parte ka na Banwaan ka na Nabuha Camarines Sur. May mga nakakaulay ako na ang problema po ninda ining lado man kan mga tri-mobile sector or transport sector na dahil nagsusunod ang ibang mga pasaway man na mga driver ng tri-mobile, tricycle,
na dapat magsunod sa health protocol, na dapat tulusan ng pasahero ang pwedeng pasakayon ang capacity na iyon tinutugutan po kan sa tuyang gobyerno. Minsan dagaro ng mga burak. Pag dahil na babantayan kan mga traffic enforcer, aros sa garadot ni na pasahero. Danganan pamasahe po da, halang kaupaman giraray. Kaya ini ang isinumbong na ninda sa opisina ni Mayor Persimbulan. Kaya tulos po na paapod ni na consultation dialogue ang hepe ehekutibo kan nabo Camarines Sur dahil sa dakol na mga report na bakong makatao, bakong makadiyos ang singil ni halangkaw na pamasahe sa mga riding public kan mga Tri-Mobile po na pampublikong lunadan dyan sa sinambit ng banwaan. Napag-urulayan po na dapat magsunod ang operator, driver ng tricycle, na dapat tululang ang pwedeng maximum na pasaherong pwede nindong isakay. As hindi man pagpara liugon nin pamasahe ang sendong mga pasahero. Dangan magsunod talaga kamo, striktong magsunod sa mga guidelines, mga health protocol, para po sa kapakanan kan lambang saro na maibitaran ang pagkakaigwan ng local transmission sa COVID virus. Takon na dai po, pwede ka mong pamultahon, pwedeng bawion ang prangkesa na itinatao sa kan lokal na gobyerno kung mo pampublikong transportasyon ang mga Tri-Mobile. Apira ka ito mga private use na mga Tri-Mobile. Kasi obligado po ang driver, dapat nga ni maglaagmang giraray ng mga barrier sa laog kan mga Tri-Mobile, asin sa likod kan driver. Itong plastic na pwedeng igawamang giraray po kamong proteksyon. Asin dapat magpaarog ang mga driver nin Tri-Mobile nin magsulot kamo nin face mask, dangan face shield, tangarig ang sendo pong pasahero, iyo man ang gibontay yan requirements po yan sa mga riding public, sa mga pampublikong lunadan. Na obligado ka mong magsulot ng face mask and face shield. Takon mayo, dahil pwedeng pasakayon kan driver. Parehas ka mo magkakaigwa po ng violation kayan. Kaya kung mahaman ang ordinansa kan sanggunian bayan, maaraman ta kung anong mga penalidad ang pwedeng sapunin do. Or baka revocation of franchise o prangkesa kan pampublikong Tri-Mobile ang pwedeng magabat na kastigo or penalidad. Kung kamo magbayolar kang kasugaan kan mga reglamentos, polisiya, kan health protocol na dapat sunodon kan lambang namamanawaan, lalo na ang mga Tri-Mobile drivers and mga passengers. Pagyaon sa sentro, pwedeng nagsusunod. Pag nakaluwas na sa sentro man ng mga traffic enforcer, binabalgar na hanggang sa sige ng pano ang Tri-Mobile, gagadot-gadoton bago mag-aabante, ang plete, the same. Mahal. Dahil kan pandemic, pinagkonsiderar po kamo kan gobyerno. Dahil ka ito pong panahon, tinutugutan lang sarong pasayro ang Tri-Mobile.
kang kita under ECQ, Anparty kan Luzon. Kan naghalawag naman po kita, nayaw na kita sa pinakahababang classification kan quarantine na nabuha Camarines Sur, sakop kan modified general community quarantine, naghalawag po kamo. Yaw na kamo sa modified GCQ, tinugutan na kamong magkaigwanin tulong gayong pasahero sa Trimobile. Alagad, ang problema po, ang plete nindo ka ito, sa good ngo niyan, dahil pa nagbabago. Kaya po ini ang garo-saro sa tema na pinag-urulayan kung paano maibababa ng kadikit or kung paano bako man na sobra ka kamahal dahil bakong gabos na riding public makwarta kaya magbayad din plate. Pero ka na lang kao nang iyan, may mga special ride pa or trip na nagpapadagdag pa ang tsuper. Sus Maria Josep, bako salaman po kamo na akining Diyos na gustong mabuhay. Dapat atid-atidon ang sitwasyon. Saka ang ibang reklamo po sa Trimobile driver, bako man gabos. Namimili nin na pasahero. Pandawa, apira kan na nalalabag, nababalgar na protocol na dapat at least tulong pasahero ang maximum, pinapano-pano na pero ang pamasahe pareho na mahal. Yun ang mga bagay na dapat pong mabago. Kung pwede, hidalion ang pagpasar nin ordinansa gararay o resolusyon kan sanggunian bayan sa pagi kan public chairman kan Committee on Public Utility. Kung si Sema na honorabling konsyal, ang chairman kani dyan. Na kung mapupwede mapahuros na po nindo ang pamasahe tayo ng inagrangay kan mga pasahero po ni na Trimobile. Diyan po sa endo pong Banwaan. Tangarig adalan, asin maaprobaran po ni Mayor kung pira talaga ang magiging minimum fare. Or kung pira ang magiging plete paghali sa sentro kan nabuha, pasiringon sa direksyon kan kanya-kanyang mga barangay sa bali 42 na barangay na igwa po ang sinambit ng Banwaan. Asin na sa tuya pong mga kapulisan, asin mga traffic enforcer, kung mapupwede, tikita nindo ang mga pampasaherong Trimobile na ang pasahero sobra sa tulo. Tikitan ang Trimobile driver kung nagpasakay ng pasahero na di nakasulot ng face mask asin man face shield. Tikitan ang driver na di nakasulot ng face mask asin man face shield susog sa executive order na ipinaluwas ni Mayor Percy Bulan dahil po sa pagprebentar na day magparadakol ang COVID infected sa sendo pong Banwaan. May duwang gayong surunudan na executive order, ang alkalde, naka-address sa gabos na mga punong barangay, naka-address sa gabos na mga government offices, private offices, and all establishment para po sa bagong health protocol nindo dyan. Kabali ang implementasyon kan curfew hour curfew hour from 5 o'clock or from 8 o'clock in the evening up to 5 o'clock down to 5 o'clock in the morning. Kaya po ang mga barangay official ang sendong tabang. Kabali na po ang pag-monitor sa mga returning residents na mapurli sa sendong barangay hali sa Metro Manila asin iba pang nasyon. Na-monitor niyan asin i-report sa munisipyo. Imbestigaran pati na ang travel history. Tayo ni kasugan ini kan alkalde na dapat nindong sunodon. Bawal ang mga gatherings. Mass gatherings, social distancing ang kinakaipuhan.
Dangan po ang paglikay. An sadiri ta likayan ta, ingatan ta, ang pamilya ta may ingatan pa, ang kapwa ta may ingatan ta pa, pag magsunod po kita. Kaya po, ang sabi kan iba, salamat nga Mayor ta sa imo po ngayon ang inaksyonan. Amo po ta tricycle driver perming 30 pesos asingil. Dawa kin apat alunad 30 pesos manggiraray asingil sa lambang pasahero. Minsan nga ni 5 pa. Nawis Toda and Bia Tandaay. Pakiriparo lang po kung totoo ang mga reklamong ini, tangarig makorhiran. Minsan po nga ni 50 pesos biyayeng Tandaay, ang singil. Kami po nga ni Topas Sugod lang 30 pesos asingil nira. Kami po boundary ka Topas proper Tandaay, nagugulpi man. Maski nga ni po roadside, 30 pesos pa asingil. Nangangana-ngana naman po kami. O yan po ang mga tataramon kan mga nakakaulay-ulay ta dyan. Dapat po magkaagkutol-tol na fare. Itong ano kan pamasahe. At dapat magpaluwas po ang lokal na gobyerno ni iparaskil sa Trimobile na aprobado kan munisipyo kan pamasahe na dapat singilon ipaskil sa laog kan Trimobile. Asin pirmado po kan alkalde. Or kung mapupwede pirmado pa kan chairman kan public utility kan sanggunian asin kan Office of the Vice Mayor. Baad po bumaba naman singil. Otro ka tricycle pag agko nakiton. Dolorosa na buwa, dolorosa. Magkaigwa po dapat nin tamang fare to pandemic. Takita nag-aluwag na. Ani ba po kaya iyo manggiraray kaytong nasa iraram kita kan ECQ, iyo manggiraray ang pinagsisingilin dang plete. Okay lang po ko ta na 20 pesos aper basta magsunod man sira. Kuin pira sa nalunad ka tricycle. Bokong 20 pesos na nga ni, dakol palunad, di pa makontento ta papa dagdag pa ni ba? Bako man sa nasira ang driver po ang tinamaan kading pandemic, ngamin kita. Sa di nga ni La Purisima, 50 pesos ausad, nakatawo. Baad man lamang magbaba pa ang pamasahe kading one mayor. Sa LCC nga ni po na buwa to San Miguel, 30 pesos lanang rani. 40 pesos madalas minsan 30 pesos pag mabuot po ang driver. Kaya thank you po Mayor, tanataan ading atensyon kakanimong opisina. Kamahal po kaplite alunad. Di man nasusunod so dapat sunodon nira na protocol. Salamat na maray ta pinag-meeting mo na po Mayor ading mga nag-o-overprice na mga tricycle driver. Walang taripa. Pero waga sa taas maningil ading mga lukotoy. Bako man pong gabos na Trimobile driver, mga lukotoy na magsingil. Ani ba man nagsusunod talaga. Anyway, maayos na po yan. Nakaabot na ang atensyon. As in, pinag-gigibuan na po ni solusyon po. Ang sa indo pong mga inagrangay, salado kan public, riding public, and salado man kan mga transport sector, kamo na paunra naman. So, kamo naman daw ngunyan ang magpaunra. Bueno, may report kita sa lawas. Connection Report. Nasa linya ngunyan si Aldrin Lee. Good morning, come in. Padin Joey, good morning sa kabos na parantabay kan programang Bicol Connection. Hindi po sa siyudad kan Iriga,
Kasubago dyan po sa may sentro, naris ako na talagang dahil ko po may spelling nagkakapirang mga tri-mobile drivers, hindi po siya datang iriga. Na itong atubang transarong pinakadakulang department store na pagsasadiri po ni Mr. Alan Tan, na may nakabuktak kaya duman na tricycle lane. Pero dahil ko lang aram kung tangatain pong ibang mga tricycle drivers bako manggabos, ginigibo na po ining terminal o parking terminal na diyan sindalang pupundo para maghalap ng pasahero. Kaya kung pwede man, nagdadaguman, barkada taman, si Police Chief Master Sergeant Agripino Nagrampa, na kung pwede po, bantayan din itong sarong organic na pulis na iyo po ang masigato kan nasambit ng mga tricycle driver na nagpa-parking dyan po sa tubangan kan na building in Mr. Alan Tan. Lalong-lalo dyan sa standard. Nasabi nga kan ibang tri-mobile drivers, inigayang magibo-gibo kan ibang para tricycle driver, nakakaperwisyo, nakabala sa mga tri-mobile na itong nagkakayo din legal. Sa akin, nagsusunod sa patakaran kan sa tuyang local government unit. Parte o government ikang kapulisan. Kaya, dahil na po, pagparaabusoon ang kabutang kang makapulisan na pagmayong pulis, sige rin doon pagbalgar. Tapos pag nailing ka mo, baka mo santong nagsusunod. Kaya, ang pinaka-ugaling marahon ibig sa tuya na niningas gugon, pag inot, nagsusunod. Pag haloy-haloy na, balik na sa dating ugali. Baraguhon kaya. Kaya siguro, ang gibunta, kung tataw, may igwaman ka mo mga professional driver's license, nag-seminar manggaro ka mukhang traffic science and road science, dapat takadalan nindo, i-review nindo o mag-refresher ka mo kung ano pong manakabugtak na traffic and road signs sa lambang kanto-kantinan po, hindi po siya kan iriga. Medyo kaya nagrurugo-rugo pa rin Joey ang mata ko kasubago. Sa maarok kayo ng maukalik ang mga tricycle driver. Dapat pala dyan, sa pinaka-outer lane na iyan, sa tubangan ka na establishmento ni Pading Alantan, ang mga tri-mobile dyan, diretso lang ang adalagan, bakong maging garo na terminal na, na dyan na nagpipick up yan yung pasayro. Pinagreklamo kan ibang tricycle driver. Na kung na haloy-haloy na dahil ni Paning Joey na ginigibo. Kaya kung may isusugad, may susugdan ang mga tricycle driver dyan, kung pwede po, dahil hindi pag-ibo na terminal. O magparahalat yung pasahero dyan sa lugar na yan. Dati kaya baga, ang grupo kan na PNP Traffic Division, warak na entero dyan sa Kasintroy Kaniriga. Sa pahingenot ni pinsan na SPO4, Agripino Nagrampa. O ngunyan, sa tangunyan nga, may nakadagdag pa ito mga FTP. O ngunyan, ano yan na nagmaman kan traffic dyan po sa highway kan siyudad kan Irga. Ano daw nantig ko na tama ka man na ma-interview mo lugod siya na nantig permanenteng magbugtak dyan in PNP? Na yung kaya initulo siguro oras dyan pa ni Joey apudong ko ang atensyon ni Police Lieutenant Colonel Paz Maestrado para siya mismo ang magsigato kay Police Chief Master Sergeant Agripino Nagrampa na i-clear ang nasambitang porsyong kantilan po dyan sa tubang kan establishment ni Mr. Alan Tan. Basta yan, outer lane na yan. Tinataon na yan na magamit man kan mga tri-mobile. Kundi dapat, diretso lang. Sige lang, nabanti ba kung may nag-pick up ng pasayro, nag-ahalat na ng pasayro. At talagang magkakaidonin na problema sa traffic. Sa maukalik ang tricycle driver, hindi sa doon kan Irika. Diyan nga sa dating lumang bangko, hindi po sa may Palaw kan Merkado Publiko. Kung minsan, ang mga tricycle driver na ito bakang nagsasabat na,
na ang porsyon kaya nasambit ng tinampukang palawang merkado, itong paluwas lang na matry mobile. Na dahil yan pwedeng pag-agihan kan mga papalog dyan sa merkado publiko. Oo. Kaya yan mismo ang mananototalan ko iglesyadad kan iriga na ugali kan ibang tricycle driver. Dapat, kung matikitan ka mo, mag-seminar ka mo. O kaya isuspende muna para mag-urup-urup ka mo kan mga sendong mga ginigibong, mga pang-abuso sa mga ordinansa, particularmente sa leyes kan traffic o iglesyadad kan iriga. Iyo. Ala siguro baad man na i-seminar giraray sinda para maging maayos ang bulos kan trapiko sa sinto kan iriga. Sa sarupan niya tong nakuang impormasyon pa rin Joey, duman po sa siyudad kan Ligao City, may nagpaabot sa kuya na pinagkukundinar mismo kan 49th Infantry Battalion sa pangenot ni Army Lieutenant Colonel Benjamin Capnok na itong mga ginigibo kan mga ibang tao na naggigibo, ito bagang nagpapabuwag na ni anti-personal landmine na kung saan dyan po sa may barangay Alang, Canligao City, may duwang pulis ang nadipunto por medyo itong ginamit na pinagpabuwag itong nasambit ng anti-personal landmine na inapod. Kaya yan po mismo ang pinagtatawan din doon na bakong makatao sa satuyang mga kababayan na gamitan ng araw kayo ng klaseng pampabuwag para makadanyar ng mga buhay kan satuyang makatukangan na pulis di po sa Police Regional Office number 5. Yan muna pa din Joey, ang satuyang mga nakuha impormasyon di po sa loob kan siyudad kan Iriga asin sa probinsya kan Albay. Halimis pwedeng sa kuyang location para sa programang Bicol Connection, alternately RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Salamat karondang Aldrin Lee sa mga dagdag mong impormasyon. Nagdaren sa oras na 8 minutes after 10 o'clock in the morning. Nasa linyaman ngunyan Rocky Bayubo. Bicol Connection Report. Kaya na agaraki kami. Aray na agatabi karondang Dio sa mga paratabay kan na programang Bicol Connection. Adin na dahil pasalan na aloy nagkaulay kami ni Sir Kerwin Bonibe kan Kapuerte digdi sa siyudad kan Iriga na talagang dakol ang mga naghahagad ni tabang sa Kapuerte digdi sa siyudad kan Iriga. Bako sa nadigdi tabi karon ng Joey sa Iriga kundi sa ibang mga banwaan na sakop kan Rinconada. Na kung nasain sinabi ni Sir Kerwin Bonibe ni na haro sa Urual daw ang bilang kan mga naghahagad ni tabang orog na itong may mga kailangan na nakukumpine sa hospital alagad na rahi iniyo ni napigdadara ang mga requirements pinagahagad ka na Kapuerte ni na ang pwedeng itabi karon na nga Joey nagkukulang. Kaya sabi ni Sir Kerwin, pinaabot iniyo kay Congressman na El Rey, kay Governor Mig sa Villaferte at man kay Administrator Luigi na madagdagan ang pondo ninulit sarabay-sabay tabi niyo na naghahagad ni na tabang. Kung dahil tulos sa tabi karon na Joey na papaunrahan pero igwang hinanakit ang iba na nag-aabilman kan tabang kan Kapuerte. Kaya digdi na pinidipisilan si Sir Kerwin Bonibe. Siyempre, ang iniinot niya, so first come, first serve, nina, so nainot, yun na tatawanin na tabang, so nauri, na dahil naman na inaabot tabi, karon na nga Joey, nina, dahil man ninda pinag-sasayumaan, pinapabalik na sana. Bigla nunutan na sana kung nari sila makabalik, and tulos man, na naghahagad ni na suporta
ang nakapuerte digdi sa siyudad kan na Iriga na matabangan ni Congressman na Elry Villaferte, Governor Mix Villaferte, asin man ni Provincial Administrator Luigi Villaferte. Sabi nga ni Kayan, ni na Daimanda nagsasaraan ang nakapuerte and talagang ini ang pinangako kan magarama digdi sa probinsya ng Camarines Sur na matabangan ang sa tuyang mga kababayan tabi karon na Joey. Sangon yan na mga piraan na gagastos na Kapuerte sa pagtabang duman sa mga kababayan ta sa Rinconada naghagad ning medical assistance, sa Kapuerte, burial assistance. Ano pang mga haraga doon na tabang? Scholarship program? Nina aperakan na scholarship program tabi karon nga Joey. Nakakonsentra sa nasinda sa medical. Medical sa assistance. pagkataon ni na bulong tapos naman sa mga gustong magluwas sa mga hospital na akreditado ka na Kapuerte, iyon sunod naman sila nakakonsentrar. So binabayaran kang Kapuerte ang mga requirements tabi karon na Joey. So mga hospital bills. Mga hospital bill igwa nga nga ni naghagad din tabang ni na sobra sa 100,000 na bill na babayadan alagad ni na bako man kabusyan pinag-social worker na Kapuerte basta igwa man sinda nin PhilHealth. Okay. So dako lang bagay bagang tabang kan Kapuerte sa Rinconada. Yes. Kung so ito talaga karon nga Joey na talagang mayong-mayo, mga talagang sobra sa edad pinapobrehan, ni na pinakikiulayan, sinasagot na boss kan na Kapuerte ang bill na makaluwas lang sa pasyente. Pero dapat igwang barangay certificate na ang pasyente talagang belongs from the indigent family. Ayan na tabi karon dag Joey, kapos yan na pigaagad ka na requirements and duman man sa mga kababayan niya to na talagang igwaman o igwahon ni na ako yan ni na dikit sa na ni tatao pero ang mas dakol na itinatao ka na Kapuerte duman sa talagang mga kababayan niya to na nagtitiriyo tabi karon dag Joey. Ayo. Pero dako lang pasalamat ta ining programang ini sa medical ining Kapuerte medical center digdi sa siyudad kan Iriga na nasiserbihan po ang bilog na Rinconada area. Kaya yes, tabi karon nga Joey. Itong mga daipan na nakakakuha pinagahagadig din tabang tabi karon nga Joey sa Kapuerte. Nagalilibot baga si Administrator Luigi Villaferte kay balang si Governor Mix sa mga boro banuan na mismong tinutuyo ninda ang lambang mga banuan digdi sa Rinconada na dinadala ninda ang mga doctors, nurse and bulong ngaling dahil sinda magbisita dyan sa Kapuerte. Sa kaigwa sindang diagnostic ban? Yes, nina dakula daning tabang na pinag-officer kan Kapuerte tabi karon na Joey digdi sa Rinconada. So mabuhay po ang programang ini. Naghahanap po ni na tabang pundo. Naghahagilap ni na kwarta ni na additional na fundings ang grupo ni da Governor Mix kong El Rey, Provincial Administrator Luigi Villaferte para mainguhan na mas pang mapahiwas, madagdagan ang sa indang tabang. Kaya konting pasensya lang, duman sa daipang gayo, inaabot. Yan, ano yan first come first serve basis man, siyempre. Yes. Sabi nga ni Sir Kerwin, may mga nagdadadangog sinda digdi na mga naghahagad tabi karon nga Joey na ako yan nga, ginagamit sa naman dangay kan mga Villaferte, ninulit na madali na naman ang eleksyon. Sabi naman ni Sir Kerwin na Bonibe, bako man nga ini ginagamit sa politika, ninulit na talagang grabe ang paghahingo akan mga Villaferte na matabangan sa mga nagtiterios. Ang nagtataram kayan, inggit lang yan, tada ni dakaya ang programang Kapuerte kan Villaferte. Ikadua,
Dahil na nga ni nakakagibo kan siring na programa, dahil na nakakatabang sa tios na mga pamilya na nagkakahilang, pigo lang pa ang ibang mga medical mission. Kaya, sarong bagay na kasumpa-sumpa, ang mga magkontra, kan mga siring kaning abang gagayo ng mga programa, na samantalang initabang sa mga nagtitios na mga naghihilang niya itong kababayan. Kaya ang mga nagkukontra kayo ni mabubusong. Yung man ang katabi karon na nga Joey. Dahil na sa naman baga nagtabang, sige pang kuyan, sige pa na Kontra. ya baga pagtuyaw. Dahil na nga nga nagkakatabang, nina kuyan pa, nakakaraot pa. Kaya, pabutan niya tayo ng good morning si Sir Kerwin na Bonibe. Ang pamayo ka na kapuerto digni sa syudad ka na Iriga. Asin man si hermanong Emmanuel Nonocoya Alpilor. Yan, natali ka lang na Joey sa tuyang report. Ini masila kibayubo. Bicol Connection Report. Sa totoo lang po, ining kapuerting ini, nagpuerti ng marina programa ini. Kana sa tuya pong gobyerno probinsyal, siring man po kana Congressman Elroy Villaferte, Luigi Villaferte. Para po ini yung matabangan sa tuya pong mga tios na mga kababayan na may mga kamatian na di kaya magbayad din na consultation fee sa mga doktor, sa mga ospital na nakukonfine, mga daing kakayahan na makabayad din na laboratory test, ECG, asin man ining X-ray. May mga bulong pang ipinapanaong vitamins dyan. May mga bulong pa sa kalintura. Dahil ni kaya, kan mga ibang nagkukontra, palibhasa ang opposition po, siguro nasasapawan, naiinggit, na dahil na nga nakakagibo kan siring na programa, inuulang pa ang ibang medical mission. Na ini po, dakulang bagay na makaginhawaan sa tuyang mga kababayan. Dahil ni kaya kan iba eh. Digdi po sa probinsya kang Camarines Sur, kinaya ini dawa masakit. Padagos na naghahagilap nin pundo ang mag-arama na Villaferte para lang matabangan ng mga nagtitios. Pagkatapos, dahil pa na-appreciate ka na mga yaon salado kan oposisyon ang mga bagay na ini. Tang gustong paluwason, sindaan mga may maray na mga programa na dahil tama na hihiling. Ini namamatita na aro kaning kapuerte medical program kan sa tuya pong probinsya. Nanring ko nada sa rosa nataan po nin priority na dapat ang pasalamatan ng bagay na ini. Pero ano an iba garo ikinakaing ini na ano pa nauuyam taigwang araw kaning project. Na dahil na nga isinda nakakatabang. Gusto pang ulangon. Ngunyan, ang iba man ng mga kababayan ta, gusto uro-urada na pag nagdulok sa Kapuerte Office, madaratulos ang kwarta na ayuda para sa senda. Bako pungarog kayo ng paghahagad ng tabang. Mahalat kita tapig pa-process po yan. Enot, kung kamo kompleto sa requirements, kan opisina kan Kapuerte, matataan ka mo nin, priority. Enot, dapat igwa ka mong certificate coming from the barangay na kamo talaga belongs from indigent family. Number 2, ang mga medical abstract. Number 3, kung kamo talaga rehistradong botante sa Adi Camarines Sur. At iba, bako ka mong rehistradong botante sa Camarines Sur, baka ka mo hali sa ibang probinsya. Kadakol na requirements po, kaya bakong urorada na pagdyan mo, pagtugpa mo, pagbaba mo sa sakayan mo, sa opisina ninda, tulos mo nang makukuhaan ayuda pinansyal po nindong pigahagad. Bako pong araw kayo na naghahagad tabang. Naghahalata may proseso po yan. Tayan, kwarta yan kang gobyerno. Dinadagdagan na lang kang kwarta hali sa bulsa kan mga mag-arama. Kaya dapat konting pasensyaman po. Duman sa mga daipa inaabot na may first come first serve basis po kitang inaapod. Dangan,
May mga kadakol-dakol na mga haragadon. So mga nagadana, nagagading burial assistance. Sa mga scholarship program, nagaharagad. Oh. Kaya nga ni po nga ni, dawa puro papano, kapurte, sa good ngunyan, operational bukas para po sa tuya gabos. Digdi sa iriga, igwa. Sa parte kang naga, agko pa. May mga accredited hospital po kita. Arog kan Our Lady of Pediatrics Hospital, Tanchuling Villanueva, Tanchuling Maternity Hospital, and General Hospital. Na ang mga bayaran kan kapwerte sa mga hospital, pikiklaro pa man, binabayaran mo na bago magpanibago na naman na account para po bakong paratong patong. Kaya ako na ulay nindukan paglalaag po ni na Kapwerte Medical Assistance Program, napakapasil. Inisa ng diagnostic ba na ini? Igwa, kita lang sa Bicol Region. Yan ang dapat pasalamatan ta sa mga Villaperte. Na ang dugo ta pwedeng maaraman ang resulta tulos. Kung nalangkaw or ababa or normal ang satuyang kolesterol, uric acid, creatinine. Pati ang lungs na maaraman tatulos kung clear pa both lungs, left and right. Dahil igwasindang x-ray sa laog ka na diagnostic ban. Ang puso ta kung normal pa ang palpitation. Maaraman tata igwa dyan pong ECG. Kung kikwirin taon tulos yung tabang na ang na mga programang kapurti, kadakulao ng kantidad ini. Kaya ang para sa muya, dahil naman pag-ulangon kan ibang nasa lado kan oposisyon, kung dahil naman kamo makakasigibo kan siring na proyekto sa programang medikal. Ikadawa, dahil na pagparainitan ang medical mission, pabilohon na basta nagsusunod man sa mga health protocol, nag-obserbar ng social distancing, dahil nahaluan pa ng politika. Kaya ang sabi ka ni iba, ang healthcare on the go program kan probinsya ng Camarines Sur na pinamamayon ng Dagobmix, Villaferte, Luigi Villaferte, sana magtuloy-tuloy, kabali na ang Kapwerte. O dangan, gusto nindong parampaugon ang mga Villaferte na ilugod ang nakakatabang. Wan mga oposisyon na pigpaparamalaki nindo arog kinunoy na andaya na nagpailing na naman ng kabarambaduhan da. Tamay nagluwas na impormasyon na igwana naman da ang gustong bugtean na mayor sa may party kan na si Pukot. Tagarobaga nagluluwas na ipinapahiling niya na maisog talaga siya sa probinsya. Kung maurag talaga siya, siya na nga niyan maglaban gobernador kay Luigi Villaferte. Ipahiling niya na gabos niyang urag. Ang pagiling kan mga nasa oposisyon, raot na raot, mayong nagiginibo, mayong progreso, mayong naitatabang ang probinsya, magin ang mga Villaferte. Kaya ipahiling na ni Nonoy Andaya na siya nang maglaban. Giraray sa 2022. Kung talagang maurag siya sa politika, kung talagang gusto niyang ipahiling sa tao na siya talaga uragon, na kaya niyang daogon ng Villaferte, di siya maglaban. Ngunya na 2022 election. Ano ta kinakaipuan pang kumbinsiron? Ang BP Leni Robredo na iyon maglaban sa kargong gobernador. Katalsutan. Dapat ika ang maglaban. Dapat ika ang kumbinsiron ni BP Leni Robredo. Ta ika lalaki, kan lumaban sa sa pagka-gobernador kan Camarines Sur. Bakong garubaga nagtatago sa palda. Ta gusto mong itulak sa laban si BP Leni Robredo. Na ini, sailing ka ni ba by divine intervene. Ba kapal kanasyon kan Pilipinas. Mga tugang, ako tubod ako, na kung itinadhana sa imo kang kagurangnan na ika,
Maging pinakahalangkaw na opisyal kan na gobyerno, mayong imposible basta may pag-arang ka. Malimta kung ang 70% na sinasabing nakapreparar na sa local na kandidatura kan sa tuyang BP Leni Robredo for governor. Mabaliktad pagabot kan na pirilian before filing kan certificate of candidacy na dumalagan man lang mananggad ni nga for president. Udi ka nang lumaban nuno yun andaya. Ipahiling mo na ang gabos mong urag sa mga Villaferte. Ipahiling mo na sa publiko na ikatalaga ang pinakamaurag, ang next king kan probinsya ng Camarines Sur. Ano man dyan sa may party kan sipokot na naman, napababarita na naman na pinaralayas dahil niyo kan mayor dyan na sa sipokot kung ano-ano na naman dang pasaling giniribo. Porque ang mga local government units ngunyan, garo pinabilo sa mga pag-purchase. Dahil igwa kitang inahapod na ma-purchase ang sarong LGU, igwa kitang nakakasakop kayo na bidding procedure. Garo ani ba? Garo dahil kayo bidding, kaya ang Municipal Disaster Council nagkaigwang meeting. Para aramon itong mga kinakaipuan na mag-agi pa ang approval sa Sangguniang Bayan kan mga gagastusan kan mga munisipyo. Sige man daan ng ngaw-ngaw asin sige man ng apot sinunoy. Although karapatan niya kung siya botante kayo dyan sa party kan sipokot or kung siya pa ang nakatukaw na congressman. Bako naman gayon. Kung di gusto niya nga ipahiling sa mga leader niya man dyan na talagang siya diurag. Kaya nagduman man gayon, nag-atindir man kung ano-anong pigparahapot hanggang nasuya itong mayor sa sipokot. Nakataram na bromalayas. Hindi kung totoo man niya na nagpapaipli na datong mayor na bububugtian na naman. Pero sa iling ko, magbago ka. Tangarig kung gusto mo talagang gumana ka, magpakabait ka, Nonoy na andaya. Ta itong inot bagang nahiling sa video, itong ginuulok mong si isyo dati, kana bago pa mag-eleksyon. Duman lang nakakatakot na, asin natatakot ang ibang mga taga Camarines Sur, na magkaigwa kan siring kanika isog ringis na leader. Kung kaya mo nga ning gulokon ang ordinaryong empleyado, how much mura ni bang day ka niyo gulokon? Uy, takot daw ako sa maging leader na bang isog. Ang paghagad kaya ning mandato para sa sakuya, day mo dapat ipahiling na butuan ka tayo sarong macho, sarong maurag, na ang pagkalalaki, yaon, day mo po yung dinahiling. Mas maurag logo ditong ipahiling mo ang sa imong kabuutan. Pagiging reliyoso, makadiyos, pakumbaba. Taan sabi sa Biblia kan mahal na Diyos, ang taong nagpapakataas, ibinababa. Taan siya ang itinataas kan mahal na Diyos. O ngunyan, ana bare-barita tapati palan, dyan man sa may parte kan Bato Camarines Sur. Kan iniba ni Mayor Frank Bernaldez kan nagpaapod ni mayor's meeting sa Kapitolyo si Elry Villaferte. Ang chairman ka na sa endang partido political, iniba niya sa iyang incumbent vice mayor na si Junjun Zorilla. Nagiba man si Vice Mayor Junjun Zorilla sa pagtubod na aakuon siya. Dahil po si Junjun Zorilla kan nakaaging eleksyon, bako man yung kaalyado talaga kan mga Villaferte, di kay banan man ni Mayor Frank, ipinabistoan sa tuyang Vice Mayor, iyon sa kuyang magiging running mate. Ang sabi ni Elry, iyan takay banan mo na digdi, ano pa man magiginibot, tadi tasta na ang kamot. Pero iyan lang, talagang dahil ba kung 100% ang tiwala ni Villaferte, kaya gayo dahil nagkaigwanin maray na kasunduan, dahil nag-abot o dahil nag-met duman sa negotiation na sa endang pig-ulayan. Dahil sa kulang ang trust
ni Villaferte kay Junjun Surilla, siring man si Junjun Surilla, pasiguro man, taaram po nindo, may mga bagay na dapat pasiguro man agad sa eleksyon sa gastusan. Siguro, sulbudsiko ang gusto, aday man pwede. Tang gusto manelre, after filing of your certificate of candidacy na mapatunayan mo na sa amin ka talaga, for vice mayor ka, ni Frank Bernaldez, ibibigay ko. Sa katadayan man na sunod, pasiguro man si vice mayor, sulbudsiko kita. Or, bigay mo na bago sa kondisyon mo. So, dahil talaga nagkaigwan ni Marina negotiation. Ano ang nangyari? Naglalataw na po ang istorya na dyan sa Banwaan kan Bato Camarinesor, talagang dagos ang paglaban ninda Mayor Frank Bernaldez asin man Junjun Surilla sa kargong mayor. Ngunya na 2022 eleksyon. Si Junjun Surilla padangat ni Vice Mayor BP Leni Robredo, ni Vice President, padangat man niyo ni Lady Mayor Madel kan Syudad kan Iriga. So pigiling ta na si Junjun Surilla naglipat sa kampo kan opposition sa di Rinconada area. Ngunyan si Mayor Frank iyo man yaon salado kan mga Villaferte. Sa madaling sabi po, dahil nagkaigwanin na maray na commitment, dahil nagkadaragusan ang paglipat ni Junjun Surilla sa kampo kan mga Villaferte. Dahil man sinasabi pong inabuan siya, kundi garo parehas lang sinda mayong tiwala sa lambang saro. Kaya dahil nag-meet ang negotiation, dahil nasunod, kaya balik sa opposition, naglipat sa opposition si Junjun Surilla. Dagosda ang laban ni Junjun Surilla sa pagka-alkalde kontra kay Mayor, incumbent Mayor Frank Bernaldez. May report kita sa lawas, sa linyang Gararay, Rocky Bayubo. Bicol Connection Report. Rocky, good morning Gararay, come in. Good morning tabi karon dang Jo sa mga dagdag niya na informasyon. Pabutan ta pala ni na good morning si Boss Roger Paira kan Bao Camarinesor. Ay, good morning Boss Rocky. Ang sabi ni Boss Roger, bala na. Adig sa Banwaan kan na Bao. Ano man tabahala na? Ano man tabahala na? Bahala na nga yasinda ko na si Sengyal lumuwas. Ang bahala na baga. Kaya ako. Ang kaiba ng kambahala na gang. Ay, ang kaiba ng kambahala na. Sige, sa kano to? Sige. Sige. Yan. At sabi ni Abos Roger Rapaira, nina, dahil nang unang pagpararulayan ng politika. Pag-urulayan databi karon da nga Joey. Okay. Kung paano malabanan ang virus. Iyo. Totoo yan. Oo. Kung nagdadakol na ang virus, nagdadakol man ang mga chikador at man chismosa. Totoo yan. Aram mo si Boss Roger Paira, ang bilib ko kayo nita, very bright, saka advance permi sa iyang mga impormasyon kaysa sa media. Mas nainutan niya pang mas nainutan niya pang media makuha na ng impormasyon Mas aram niya na ang issue. Ang apod pa din sa kuya karon na Joey ni Boss Roger Rapaira, Wasoy. Makukunya ko si Wasoy. Ang nairitsuraon mo kaya baga, garo ka Buddha, kaya garo Wasoy ang pagiling sa emon di Boss Arpe. Makukunya ko si Wasoy, siraki niya ko Boss Roger. Oy, dyan pala na sa Baaw. Dagos naman pala na matumang ining si Vice Mayor Roseling Malasarte kay Mayor Jeep Bisinyo sa 2022 eleksyon. Naaraman na nga ni Boss Roger, ini yung si Vice Mayor Jose Liling Malasarte, nagkuyan na
bibilog na ng grupo laban kay Mayor Jeff Bisenyo. Sabi man ni si Vice Mayor si Mayor Jeff Bisenyo ang sa iyang magiging running mate pala si last termer councilor para Bisenyo. Iyo, pero sa digdi sa ten ko nga ni, sabi ko kay Boss Roger Paira, yun na nga nitong sasabi niya, bahala na nga yasinda. Bahala na nga yasinda kung si Sayan gumana digding mayor sa Bao, basta kaya pakarayo niya sana na maging asinsado kan na Bao. Ay sabi ni mga taga Bao naman lang iyuan na miya pili kung nasisayan mga marayrahay da leader. Sabi baga ni Mayor Jeff Bisenyo, tatapuson niya ang 3 terms sa pagka-mayor, nagpahiling siya nin sinserong pag-serve sa mga taga-Baaw, dangan pirmi siyang yaon sa gabos na mga pangangaipo kan mga taga-Baaw, asin yaon ang transparency sa iyang administrasyon. Kaya pasensya na ngay duman sa mga nagkaka-religis, nagkakasaragasaan kan sa kuya ngayong mga policy, lalo na itong mga mga panahon na may mga arrears pa, mga arrearages, mga bayaran sa buwis, at pinasiringil na ni Mayor Jeff Bisenyo. Kaya, I am sorry ngaya kung napabayad ko kamo. Tayan ngaya yaon sa batas na dapat bayaran nindo. Kaya, sabi nga ni Kayan, gusto man na mapakaray, asin man na sa tuya mga kababayan ligdi sa Bao, magbayad min buwis sa gobyerno, anbis na yan tabi karon nga Joey, sinasabi nga mabalik man sana sa tao, so ibinayad mong buwis, mabalik man sana sa imo. Iyo, totoo yan. Kaya, kundi si iba bagadaan, nagkulog ang buot, kaya iyo nagpaparabot nung lumaban sa iya si Joseling Malasarte. Iniman si Vice Mayor Joseling Malasarte, siguro nabotsor man, napangakuan, tiba sabi man kaniba, dahil lang bayaan sa katahawan kan laban. Pag binayaan sa katahawan kan laban, si Jeff Bisenyo, dire-diretso, si Mayor Jeff Bisenyo, lalong-lalo na yaon sa alyado ni Villaferte, asin Portuno, dire-diretsoan na bulos ka na tubig kang gripo. Dangan, may pang-ultimotum pa, yaon si Boss RP na posibleng anduyugan na sinsuportaran dahil niya papabayaan sa iyang pamangkin sa laban. Ayo, sabi nga ni Boss Roger Paira, pala na ngayon susako yung pamangkin, kung talagang ngayang sincero, asin man dapat nga pabayaan sa iya mga kay Manua digdi sa Banuan kan Bao na talagang siya susuportaran pa sa maabot sa eleksyon. Yung naman ang sabi ni Boss Roger Paira. Ang sabi ni Boss Roger Paira, ako ngayon nagtatabang. Siyempre tatabangan ko ngayon sa pamangkin ko. Alangan man, nababayaan ko. Correct. Pero ngayon, ang mga taga-Banuan kan Bao, ikuanan din na legasiya na kung nasisay ang mga marahin ang leader, yung mag-iaray, ang libubugtag sa pwesto. Na kung sukurapto. Yan. Kaya, yan ang mga hulit sa kuyan niya na paggaga ni Boss Roger. Ang importante, ang pangaran mo kay Boss RP, Wasoy. Wasoy. Bakong Rocky, Wasoy. Oy, good morning na lang kay Boss RP kung nag-aantabay sa iyang residensya, sa iyang mansion dyan sa Baaw, Camarines Sur. Duman sa natabi karon dan sa kubo-kubo niya. Ayo, sa kubo-kubo niya pala na, aloy na kung di nakapasar dyan. Sa iyang residensya, namimiss ko ng maray si Boss RP. Nyako, Boss, I miss you. Pakisabi mo man, Rocky, Ayo, ang kasubag ko tabi kaya karon nga Joey, halik ko duman, ang location ko ginaray, adigi sa Iriga. Okay. Okay, yan tabi karon na Joey. Anda sa tuyang dagdag na impormasyon para sa programang Bicol Connection. Ini po si Rocky Bayubo. Bicol Connection Report.
Salamat na maray, karundang Rocky Bayubo sa mga impormasyon na sa imong ipinaabot sa Laukan programa. Kami po mabuelta pagkatapos lang ni nagkapir ang mga hanap buhay. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Summer na naman, kaya buwelong-buwelo sa mga gimmick at handaan. Ang sarap talagang kumain, lalo na ang mga malalamig na desserts, fruits at iba pa. Pero teka, ngipin nyo ba ay ayos pa? No problem, dahil may solusyon na dyan. Puntahan lang ang pinakabago, pinaka-high-tech at pinakamodernong dental clinic ngayon. Puntahan lang ang Zantua Nonato Dental Care. Zantua Nonato Dental Care. Affordable at garantisado ang kanilang serbisyo. Zantua Nonato Dental Care. Cool, as in malinig ang sa indang lugar. Very friendly pa ang sa indang mga dental staff. Bukas sinda Lunes sundong Sabado, alas 8 nin aga sundong alas 6 nin banggi. Igwa nin mga branches sa Iriga, Nabua, Baaw, Buhi, asin ang pinakabago sa Pili, Camarines Sur, Sanjua Nonato Dental Care. For appointment, please call or text 0995-674-7069. That's 0995-674-7069. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yukot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Noong April 3, 1995, idineklara ni Pangulong Fidel V. Ramos ang buwan ng Abril bilang Broadcasters Month. Arawin man o ulanin, sa digmaan at sa kapayapaan, sa tagumpay at sa pagkatalo, sa lungkot man o sa saya, sa hirap at sa ginhawa, mula sa lupa, sa dagat at kalangitan, nananatili sa himpapawid. Para sa inyo, ngayong Abril, ipagdiwang ang Broadcasters Month, isang serbisyo publiko mula sa KBP. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa indo mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments
Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Lavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Mask, hugas, iwas. Balik po kita mga tugang sa programa. May nag-text, Ken, pwede man po mabawasan man naman ninyo apliti sa di iriga. Laka mahal pa man po. O yan ha. Ang pangapudan man sa tuya mga opisyalis di gobyerno na mababa naman ang plete sa Trimobil sa Iriga. Pwede daw makahagad nin tabang sa kapuerte nin pampiyansa. Dahil po kayo sakop kan sa endang programa. Dangan kung talaga pong namumutan ninda ang banwaan, give way to other. Kung mapapasama man po ang pag-giveaway, garumayong way para sa mga siring kaya. Sa mga Facebook Live viewers man, good morning. Sa mga nagpa-participate sa programa, good morning. Thank you so much, Sendo. Kumusta ang kuda ang mga Facebook Live viewers ta? Si Herman ng Melanie Mendoza and Mr. Dirk Van der Geysen of Limassol Cyprus also watching. Thank you so much. Hermanang Monica Perique also watching. Thank you. From Joylyn Elisis Gayas, tama po kayo sir. Kaya lang po, mayroon po talaga hindi kontento sa isa gusto nga ni kang iba. Amerikana pa. Aso ba ako kayo ni? Ay, yumananggadan wa. Iba kaya ang kana. Oy, kadakol heart si Hermanang Melanie Mendoza ang send ano. Thank you, love you Hermana. From Randy Archaga Santita, shout out po. Okay, good morning. Thank you so much for watching. Mga tugang, paglibot-libot ko sa Nabua, Camarines Sur, Kasudma, kadakol pa lang dyan mga ongoing project, mga concreting sa bridges na nasa 100% completed na or completion. Pagpadraga kan mga salog, pagbugtak nin mga slope protection sa mga pangpangkan salog, nagapadagos na bypass road ka Nabua, nadakulang tabang sa pag ini matapos sa traffic congestions.
taan mga darakulang buses, truck, na naagi dyan sa Sento Canabua, dyan na sa diversion yan maaragi. Dyan na yan sa bypass road. And so mga going to Bisaya, Mindanao na mga truck o buses, dyan na yan maaragi. Dakulang kaluwagan sa bulos kan trapiko. Kaya salamat na maray sa local government o Nabua, kay Mayor Persimbulan, ta sa endang eksperso as in katabang ang sanggunian na bayan, hinagad ang tabang ni former Congressman Sal Portuno ng Onyan, ang tabang ipinapadagos ni Congresswoman Jo Sal Portuno. Sa paglibot-libot ko sa mga barangay, haros sa simentado na palan, ang mga tinampo po dyan, almost 97 to 99% makukongkreto na gabos ang tinampukan na banwaan po Canabua. Na nahiling ta sa administrasyon kaidto ni former Mayor Delia Simbulan na singunyan, sa administrasyon incumbent Mayor Persimbulan, nakukumpleto na ang pagpakongkreto kan mga tinampo. Kaya lang gayon pala nga nako mag-drive sa mga tinampo kan na nabuhata puro na konkreto. Maray pati ang mga kontratistang nagtrabaho ta mga marayan pagkagibo. Nahiling ko ang pag-uswag, pag-abanti ka na buwa, por medyo kan pasini-pasito na imbitasyon ni Mayor sa mga investors, dakol na garo na kabuting nagburutwaan na mga bagong establishmento po dyan sa Nabua, Camarines Sur. Naglangkaw lalo sa indang local revenue collection. As per information coming from the municipal treasurer nindo dyan na may ghost na si Bong Bungalos. Dahil po yan sa maray nindong servidor, sinsirong servidor nindo, maurag na mayor kan Nabua, Camarines Sur. Nailingtaan sa iyang pasiton pasini na pagtabang sa mga nangangaipuhan, bago siyang kuripot sa pagtabang. Nananaon ng mga grocery items, maging mga neighbor niya lang dyan sa San Vicente. Sa may parte kan La Purisima, sa parte kan San Juan, gabos na tarawanan. Asin gabos pang mga sektor ng kababaihan. Asin iba pang manlaylay na mga sektor, inaayudahan ni Mayor Persimbulan. Gusto ko siyang umawon, sa totoo lang Dahil sa siya sa nahiling kong igwang transparent, igwang maray na naginibuhan po ang mag-agum na simbulan sa saindang pagserbe como hepe ehekutibo. Ini ang nailing kong nga niya kung nagpahiling talaga ni maray na performance asin man po accomplishment. Mayong kaiwal, mayong dinuduhagi, gabos apamado, yaon ang itinataong programa niya sa medical. Nagtatao siya ng assistant sa mga may hilang na kababayan niya, cash, bakong cheque. Iyan ang maurag niya ako digdiyo sa munisipyong ini. Nagtaratambay ako, kadakol na kapila oral daw. May mga naghagad ni na tabang, pambakal bulong, cash ang itinatao. May nagagadanan, pinapadaraning bagas, dinudumanan pa. Kaya niya ako pambihira sa sarong politiko na magkaigwakan na siring na maray na buot. Kaya mabinta sa mga pigkakarasal, pirming nakukuha ang ninong-ninang ang magagom na simbulan. Dawa pa nga niya ako palang turuturugmao na naging akumplisimento kan mga nakaaging mga administrasyon na mga nakaturukaw na naging mga mayor. Haros maarog asin mapantayan an accomplishment kan magagom na simbulan sa Nabua, Camarines Sur. Kaya sa kuyang pagpaabot ng congratulate, updated pati kamo permi dyan, maging sa application kan para sa national ID systems, tapos na kayod kamo dyan. Maging i-rehistro program nindo dyan, garo tapos naman para sa contact tracing nindo po dyan. Updated as in advance ang sa indong mga stringent measures na ipinapasunod laban sa COVID-19. As in may nakatagamang 7 million pambakal ni na vaccine
para panawananin libreng vaccination sa indong mga kababayan dyan. May pinupunan ng terminal, bus integrated terminal, ang Banwaan po Kanabuha, Mahiwas. May bagong building para sa Philippine National Police sa esperso ni Mayor Persimbulan. Anarog ka niya kung administrasyon asin maurag na liderato asin may maray na mga pag-aasinso kansarong Banwaan inuumaw ko. Bako sa naman puro kita tuyaw asin puro batikos. Kaya po ang taman po magtaga-umaw sa dapat na umawon. Good morning pala, naka-Facebook live mo niyan. Ang sa iyang gwapitong piloto dyan sa Office of the Mayor, mga nakawatching pa lang kamo dyan. Good morning kay Mayor Persimbulan, kay Mr. Bator Biloro, kay Injuk, kay Manoy Kim, nag-watching pa lang kamo. Si Julito, iyo man, nag-watching man. And sa bilog na personahe sin staff, kan Office of the Mayor and the Office of the Vice Mayor Marisa Bilitario Hao, na sinasabing maalaban ko no sa masunod na eleksyon, pero daiman po fake ang mga baritang iyan. May one term pa palan si Marisa Bilitario Hao, kaya posibleng sindamang giraray ang magtandim na dua ni Mayor Persimbulan sa masunod na eleksyon. Kung igwama na maglalaban sa administrasyon ni Mayor, mayo pa po bagang naglalataw na pangaran. Bagong arog sa ibang Banwaan, na hayag-hayagan na naan malaban kay Mayor Jeep Vicenio sa Baaw, si Vice Mayor Rosiling Malasarte. O dyan man po sa Partikan Bula, naglalataw na ang gustong magtumang sa iyang dating running mate, Tutoy Malanyaon, Vice Mayor Tutoy Malanyaon, matumang kay incumbent re-elect Mayor Migay Basco na ang magiging running mate na sa sunod na eleksyon ni Migay for Vice Mayor. Ang saya man sa ng maskulado, guwapito asin man mayamano na aki na AAA contractor sa Manila, nangunyan mapermi na dyan sa Bula, tamalibot-libot na sa gabos na barangay man dyan, si Manuel Nonoy Ibasco Jr. Hayag-hayagan naman sa Partikan Bato, naan malaban kay incumbent re-elect Mayor Frank Bernaldez ang sa iyang apo or anong apo dyan pwedeng apo niya, si incumbent Vice Mayor Junjun Surilla, dagos pala ng sendong laban. So magandang laban, magandang pustahan kung sa bulang ilingon ta ang tao ang matao nin mandato sa mga politiko. Ang nahiling tang may maray na naginibuhan, pwede tapong ibalik sa pwesto. Alagad, ito man pong mga mayo man nakamugtakan na mga nailihir, nyato, pwede tang bawion ang mandatong naitauta, asin iribay ta itong kapas kapable na mas may pwedeng maray na sincero sa pag-sirbi sa publiko, asin may makataong buot, asin makadiyos na ugali. So hali po sa na partner ko po digdi sa sa technical side, si Chief Tony Aguilar, sa mo yung Chief Technician. Yaon man si Tony Saison sa information, duman sa transmitter side, James Oko, and si Rodel Cesar, ang sa tuyang maskuladong PSG. Sa ngarang kan mga pagiriba, nag-report ali sa luwas. Karon dang Aldrin Lee, Rocky Bayubo, and Philip Barasina. Inipuan sa endong Kabicol Connection, nagpapaabot nin maray na udto, mapasatuya ang biyaya kan malala Diyos po ngunyan sa good paman. Salamat po kan sa edong pagantabay, mga Facebook Live viewers ta, mga nagantabay sa Transistor Radio, mga nag-participate niya itong mga parantabay sa paagi kang pagpaabot nin mga reaksyon sa satuyang text line number. Standby kita sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta.